بسم الله الرحمن الرحيم. Mungkin nak tunjuk pun boleh juga. Ha, nyang keujeuet, teungoh tapeugah cara. Nyang keujeuet cara. Karena ketika kata tempat ada, ya, sekian persen ka dapat. Cuman ke pembahasan berikutnya akan ada satu bab terakhir. Cuman walaupun untuk sementara tak buka dulu. Pakon na riya bak badan, bak gaya, bak ucapan, bak amalan dan sebagainya. Lagèe kalau bukan kau itu. Karena umumnya manusia itu suka dipuji. Sehingga ketika tidak ada alat untuk dipuji, kita tonjolkan yang nampak itu jauh. Akhir zaman nyan mantong, teukeudi hana riya, nyan berarti kon normal, bukan permanen. Saban lagèe ureueng geukoh-koh video hana geubeut-beut. Kiban cara nyan gadôh riya, walaupun susah. Pih na ilèe peunyakét galak video. Satu. Yang kedua, bèk susah ongkoh hina. Meunyoe mantong na susah teungongkoh peureundah peuhina, seunang teungongkoh pujoe, pasti keujadian. Nyang riya teuh kiban, susah teuh meunyoe geuhina lé Allah atau saingan. Nyan. Nyoe geuhina lé saingan, geuhina lé manusia biasa teuh. Tiga. Nyang nyoe memang ka glah-glah ureueng aulia, bukan. Bak peugah haba je, bak peugah haba, nyang haba aulia, tapi dia kumpul dia. Benar? Jadi, Ibrahim bin Adham na peugah, ya, na peugah. Pernah ditanya sama ureueng, bak geujak-jak inan uroe Syam, ureueng geubri bak saboh meuseujid. Nyang bak meuseujid nyan, aneuk khanduri nyan. Syekh Ibrahim bin Adham itu dah aulia. Aneuk khanduri nyan. Keudroe geudang-dang di seumayang. Oke, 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 seumayang. Aneuk khanduri nyan. Ya, ada cerita. Waktu, waktu, ayo. Di bilik meuseujid, hai, cok jaréh bak ihu di rumah. Karena ihu. Ihu di rumah. Di keluar, peugah apa? Udép hana seunang, tok udép mulia. Ya, kalau ibaratnya seunang tu hana gob turi, seunang orangnya direndahkan. Keumudian paléng keunong punya-punya. Teukeudi ikot bak tanyoe. Peue dah tu? Keumudian paléng nyanyai, punya. Ya, itu dah. Karena memang kita suka dihormat-hormat. Makanya, na ulama nyang geuboh jak, geuboh popularitas. Ngon jak tamong lam teumpat peumandian umum, geusôk bajèe dua lapéh. Ya, saboh hijau, saboh kunéng. Geutamong di lam kama manoe, trok keunoe geusôk bajèe silapéh, geuteubiet tu, geupike teuka bagi cuma jaga. Wih, surat-surat, pancuri, pancuri, dia hanya surat ke apa yang kita? Oh, nyan ban cara hidup droe tu baik di buleuen gob, nyan orang baik. Tapi bukan Imam Ibnu Hajar, tarekat lagèe nyan, nyang guna tarekat Malamatiyah, tidak boleh dilakukan oleh orang yang punya pengikut. Itu yang disebut oleh Abu Budi, Abu Musa, Abu Yahya. Maka kita, sebab nama model dalam ureueng jameun, geuboh ié arak, geuboh ié teh dalam plôk, ya, plôk nyan plôk arak. Kan ka dikenal saleh, ka diagung-agung, ka dipuja-puja, ka dihormat-hormat. Dirangkia tujoh-tujoh jalan. Lupa maksud, nyan dianggap nyang ureueng. Lheueh nyan beuna itu. Inilah dia dalam keadaan aku sudah aman. Ya, ureueng nyan. Kita nyoe kan, beudeuh Allah. Bahkan karena senang bunoe. Ya, makanya kan ujian keuauliaan nyang susah. Peugah peugah. Ya, kecuali aulia bonsai. Ya.